damas y caballeros, buenas tardes. Mi nombre es Stella María, presidente del Club Social Los Tesoros. Me quiero llamar Unitur Bondini, na esta tarde aquí, y me espera que nos tour lo pasa un rato agradable. Na e participante nos deseará éxito y que su niño lo gana. Es nos sabe que es jurado que un trabajo basta difícil, pero está salir ganador. Nos llama también buen venir la referente pastor Raúl, que está abriendo apertura a hoy para nos, donando bendición na el hogar aquí. Buon tardi, mi romano. Buon tardi, mi romano. Buon tardi, mi romano. Nel nome del Tato, di Dio e di Spirito Santo. Amen. E in primo luogo, mi chiedo a me, persona anche a cui vai, perché diciamo, a chi mi chiedo a me, tanti, fa vita con un'allegria, con un privilegio di poter partire. Mi benedizione, la vostra gioventù, participante, concursante, curato, y pueblo en general. Y acá nos tiene signo de bendición. Nos tiene presente mandatarios, miembros de los gobiernos, nos tiene digno jurado, aquí en algún signo, su responsabilidad seleccionar y ganador. Nos tiene participantes en la banda y nos tiene un cantidad de pueblo numeroso. Y quiero dedicar bendición aquí también, especialmente en el promedio, Catulín David. Por la madre, aquí la señora Pina, que está sentada ahí atrás, señora grande, y tu amiga, mi amigo, que con un instrumento tiene que estar aquí. Insígnito de bendición, cabe. Vos son el torta testigo de tu género, aquí banda, género, que tiene quizás alguna limitación física, pero no limitación de su entusiasmo y ánimo para pa participar aquí. Dios bendiciona a los gente en la final de el primer aquí banda y tú eres gente grande que está presente. Un aplauso para Andame. Háganos invocar presencia de Dios Altísimo para nos haya su bendición, nos tur, comenzando las fiestas folclóricas y altar. Señor Dios eterno, alegría está parte de nos vida, está promesa de una nos que donde alegría. Pese a Señor, hasta pedido a la de vivir cerca, nos acompañanos, dúnanos y habilidad para nos por desarrollar y actividad aquí, con presencia especial del Espíritu Santo, para nos por disfrutar, para nos por gozar un rato de presencia de nos humanos, de presencia del pueblo aquí, pero también contando con tu presencia. Dúnanos, Espíritu Santo, también para nos por compartir con un banco otro. Es aquí nos está pedido. Abo, tu primera del tu siglo, disimulan. Y bendición de Dios Todopoderoso, Tata, y Espíritu Santo, Padre, vos y queda siempre con vos. Plantados por vaca.
seguidamente nos sigue un himno del Club Social Los Estoros, Santa Payefrau Stella. Del barrio de Belibros, de un club más especial, ultimi miembro fue tu barrio, dinos duchi y saco son los dos. Ultimi miembro fue tu barrio, dinos duchi y saco en el club aquí no está una manera borrumán y la tu reunión y actividad la reina un ambiente de amistad y la tu reunión y actividad de un ambiente de amistad. Como miembro de club aquí nos surtin el deber de cumplir con tu regla para así nos club por desarrollar de cumplir regla pa así nos progresa. Nos turta pide nos bon Dios grama su bendición. Riba club social nos tesoro pa e queda pa siempre un club stabil, riba club social, nos tesoro, pa e queda un dulce club. Quisiera que disponga un fuerte aplauso para nuestra maestra de ceremonia de tarde, Juta Elia y Xenia. ¿Cómo están Elia y Xenia? Xenia, buen tarde, buen tarde. Buen tarde. No quiero que ahora que me un poco de sentar aquí, ¿no? Ahora aquí. No sé si no se sienta ahora aquí, pero no su acto e atividade e baleamento aqui rato, pelo mais aqui rato, né? Nós temos só investulhando para nos lanta, então move ribartono de Ivo e Papito Cujuni. Não espera que a detalhe tu veja passar contento. E tem um hobby bom vista para e baleadora. Que vem tu veja, não vai me sentar para ali, né? Mas é pouco baleador grande, né? Não é? Não sei como está. Fue primer participante junto a Elena Sols y Ludwig Pinedo. Sonan ribatono de Kaya Orfel, Los Gemelos. Agua.
dengan mikera pidi e blast di baru bari blast mese bai laira un bari blast mese bai laira tol si botu organizasyon si eta bou mania blast eta botu guasi pe subi pe subi pe bai laira pe yega te kamin de tingu yega te queda boa girada da bai tap de bina bien tu porta contratiempo cosnan ku porta ku nota mucho con ainda ku agrado tingu kana na ke de bou pero nan de laira aqui passou com nante move com velocidade will ora com nambe ler babo comprende o da assine e clube social nosso tesouro da progressa e da drume um rato então depois de e da lanta baita ora vou buscar para com ela e da traba assine e plasta que rato no tempo move vai lá da maneira e organização e organizador o da todo para entrar com a rato na hora posta de uma roda não então ele nos vai chamar todo pa esan kung ko ang sektor, sera ko musiko to. Eo na lang ang kaya pa kung sa preparado sa nung kaya nga singko participante, nesora pa nang kung sa warm up, pa sa kose kung nung bay. E kose kung nung bay, kung velocidad ng bil, so man kaya kung ipo, lagi na din na kas, sin, sera ko musiko to ang kas, e so na kung tay, não estou a verdade. Então, porque quando vale menos, sempre será que ainda vai buscar. A verdade, toda pessoa não vai querer sorrir para buscar e vale a dona, tem de não usar se valia, tem de não usar valia. Não tem de não usar trapa, piene, se não é tudo. Tem de não usar valia, não valia bom. Nosso comissário promete, Gachi Henriquez, Gachi Henriquez, um aplauso para Gachi Henriquez. Então, vamos demorar um lado um baleador de Kyle Harper. Também nós temos Boy Coates. Boy Coates, que é um baleador de Kyle Harper. E ele é que ganha também o festival de Kyle Harper. Seguro, seguro. Boy, que um dia meio que vale com ele, mas que ele me nome, me fama. Então, mas que ele nome, que o que está aqui, tem nem futuro também, um dos bons. River Flur. Nós temos também Baby Martina. Baby Martina, ai no, sai il mio nome. Torniamo a sapere Martina come si vede ora che paglia, no? Ha tirato un portatore che cape conta, lo butto con piede, lo laga, baby paglia, lo posso cambiare a chi come che me. Ok? Non si chiama Gladys Matteo. Gladys Matteo, cambia da un pagliatore di carattere. Nessuno non si chiama Beth Marquis. Beth Marquis, sicuro. Mi tata segnami come potrei conoscere un Wendy Lombo con questa paglia, sì o no? Ah sì, potrei conoscere, oppure conoscere di patras con te ne dopo paglia. Lo ti ora andate a canna paglia, lo spero di inverti, non c'è un paglia con mi inverti, se sa che trapo mi pia. Però Beth Nartisa che potrei mire con un paglia d'olio che è orto. Da me non si inserita Truman. Inserita Truman e fam Truman sopra mi sa con questa paglia d'olio. Un di mio Truman con questa paglia. Seguro, seguro. Ah, essa aqui da amante de Kyle Harper. Sim, sim. Não tem show me, Sofia. Show me, lá anda a palavra na minha agenda, show me. Eu também tenho um amante ferviente de Kyle Música. Nós temos também Elvio Merencia. Elvio Merencia, trabalhador grande de Kyle Harper. Essa aqui está um bailador profissional. Ha representato con solo un differente tipo di baile con la Chucky Scarbay, un bailador tremendo e da baile tanto nel gruppo e tappata anche di baile individuale rappresenta non si una differente occasione. E non da conto appunto, e non di mascia cabeza, no? Bo cabeza un po' da tua, non ci tengo gambe. Se non può, non può, quanto è punto non è urato non pone. Pensa che nella scuola, Yvonne Hervain. Yvonne Hervain como contador y también la escuela. Chicho Betrián como contador, seguro, dos contadores, y bombo, no sé nada. Y presidente de jurado, una persona, minuto me lo voy a dejar ahora, que pasó de cuenta con 20 puntos de 20 y de cuenta de festival de Kyle Harper, minuto, ni me se lo veo pedir Rudy. Tú no le conoces a Rudy Roy, con un hombre firme y un hombre con evista. El punto que da 5 de 5 de guerra. E da cambia nada, un aplauso para Rudy Roy, ¿qué se da? Sí, está presidente de Urado. Un aplauso más fuerte para todo Urado en la TV. Ok, así es. Ahora vamos a comenzar.
Pinheiro, Francis Nepa, com Imelda Duran, Suinda Cooks, Elvin Ramos, Eric Vitória não tem mais, não há nenhum outro em que trabalha com, sim? Amália Meijans, com Doni Marcelina, e também Melvin Servani, e Nicolás Palino, com Juliana Senhorita Bernardina. Nas 5 da semana, do warm-up e depois a rebaia. Um vals, um dança e um mazurca. Competência, né? Uma dança e uma